ngishona ngefosho iphengwini ijabulile botsher bafikile ngithole omnyedali yashaya nevosho majita amquphile ngamsusa esikukwini sasala sibabili ngale ndlela muhle ngayo ukuthi yangilethe nesipila atibuka ngathi nyashibika ngashaywa luvalo logeli sovela ungidlisile la ngangivusile angibuka shalate ngemehlo lasile ngabe ngeke ngitisole uyangichallenge uthi angeke ngimthole damshela ngesintu aphe emajita ashaye emaflats logeli sathi iphethe emabela yakhomba iphengwini ivukile maka ngangivumi la ngangivusile iphengwini ishabulile ingilosi ngitfolile lona ngeke ngimluse. Angimthathe sekhaya ushaya ngelikhefu imvo yonke elithanga la ngadla ngisuthi kungivuma kwakhe ngiphelele awubuke nakashalati angeke sengisole makungathiwa bengiphupha bengilele pho sovela unkomile naku ashona phasi phambi kwalabantu uyangishikilela akanalithambo uyaflexa akadlali wenda ngenkani uvusa inkanuko akananzaba uvusa lendvuka akathwekho uyaflexa olayizonazi umshado umile idrum iqalile iphengwini iswele emagama logeli angeke ngimstophe yena ngisamthanzi mara phizisa iphyami lo ngihamba naye.